Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke a o dumedisa letsatsi la kasheno. O dumediswa ke wa ka mehla Moribe Lethapa. Ke tletla ke ba le wena bakeng sa hore re be mmoho lentswe la Ntate Modimo, re ke re ikgothatse ka lona, re lawe re kgalengwe ke lona jwalo ka ha mararo a lona e le ona oo. Ke se ke le dumedisitse hohle moo le ngwana teng, bara le baradi ba Ntate Modimo. Ke le meme le hore le meme metswalle ya lona hohle moo e leng hona teng, moo e buileng ditaba tsena ya lona teng, hore Sesotho Sermons and Programs ya fumaneha Facebook, ya fumaneha le ho YouTube. Sepheo se seng ke ho hasa molaetsa molemo, molaetsa wa Morena Jesu, molaetsa wa tshepo, molaetsa o kgothatsang, molaetsa o phamisang Modimo o entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le tsohle tseo tsona, o entseng batho ka tshwantsho sa ona. Ke a leboha moifo wa heso hohle moo le leng hona teng, moo le ntse le bona hore mosebetsi ona o tswela pele, Morena a le etse hantle. Ke lakatsa hore ha ke se ke dumedisitse tjena, ke be se ke etsa thapelo. Ha re rapeleng. Ntate wa rona ya mosa, ya lokileng, ya ratehang, ya lehodimong, re o boka, re o rorisa Ntate nakong ena. Re bua lekola Juda, nka taolo Ntate, ha re tla phetla lentswe la hao. Lentswe lena le molemo ho ruta, le ho laela, ho kgalema le ho hodisa ka kgolo ya loka, hore motho wa hao a tle a hole, a phethelwe le mesebetsing e metle. Lentswe lona Ntate leo Tafita re nke le bona la motho wa ka ke le seditseleng ya ka, leo mohlanka wa Paulus a reng hobane lentswe la Modimo le fetisa hole disabole tsohle tse loitsweng ka nqa tse pedi, le kena dikgawanong tsa pelo la maikutlo. Re a leboha ka lona Ntate, bua le rona, re lae, re kgaleme ka lebitso la Morena Jesu, amen. Sehloho sa rona se re, na masapo ao a ka tsoha na? Na masapo ao a ka tsoha na? Ditaba tsa rona, motheo wa tsona o hlaha bukeng ya Ezekiel, kgaolo ke ya 37. Ezekiel kgaolo ya 37, re tla nka ho tloha ka temana ya pele. Ezekiel kgaolo ya 37 ho tloha ka temana eo ya pele, re tle re nke ditaba tsena ho tloha hona teng. Ke etse tjena feela e le hore re tle re be mmoho, re bonane hantle. Ditaba tsena di re ho profetelwa Israel hore o tla kgutlela hae, ke sehloho se hlahang ka mona ka Bibeleng. Mme lentswe la Ntate Modimo ha le tloha le re, letsoho la Jehova la eba teng ho nna, mme Jehova a ntlosa ka moya a mpe hara thota, mme ne tletse masapo, a mpontsha hona ka nqa tsohle, mme ka bona hoba a mangata haholo hodima thota, hape ka bona hoba a omeletse haholo. Na masapo ao a ka tsoha na? Ke hlalose mona hore masapo ke moo mmoko o tswang hona teng. Mmoko ke moo madi a hlahang hona teng. Ka mantswe a mang, batho ba seo masapo a bona a leng sona. Le haeba motho eba o hlokahetse kgale, eba o batla hore a tsejwe, eba o batla hore kapa batho ba batla hore ba fumane hore na motho enwa ke mang,
banka ena ke ba feng, ba tla etsa dipatlisiso ka ona masapo. Masapo ana ao monenwa a bonang Ezekiel ao a beilweng hona, o re e ne le masapo a mangata haholo, a tletse hodima thota. Jwale a bile a omeletse haholo. Ke dumela hore ra utlwisisa hore thota ha se tshimo, empa ke ntho e pharaletseng, ke masimohadi, ke molabalaba wa dithota, ke ntho e kgolo. Thota ena e motho eno a e boneng. Kelellong ya hao mohlomong ebile ho tla dithota tsa mahwatata, ho tla masabasaba a dithota. Mona moo monenwa a bonang masapo ana hona teng, mona moo a bonang mohlolo ona kapa semaka sena kapa ntho ena e ntjha eo a qalang ho kopana le yona e mo makaditseng. A bona masapo, a bona mahata, a bona dikgopo, a bona mekokotlo, a bona matsoho, a bona maoto, a bona diphaka, a bona masapo a diqholo, a bona masapo a momo e fapakane. Jwale ho tletse mona, ha sheba a fumana ho le hosweu hore twaa, hobane masapo ha omeletse a ba masweu haholo. A kokoneile, ho sena letho, ho sena dinama, ho sena mesifa ho tsona ho ona mona. Mme mohlomong a bonahala le ho jalakana, a jalakane, sapo le leng le le kwana, le leng le le kwana. Ha a bona monenwa Modimo. Bebele e tswela pele e re, yaba hore ho nna mora motho na masapo ao a ka tsoha na? Ke temana ya boraro. Ka re Morena Jehova ho tseba wena. A re ho nna profetela masapo ao o re ho ona, ho masapo a omeletseng, mamelang lentswe la Jehova. Morena Jehova a re ho masapo ao, bonang ke tla kenya moya wa ka ho lona, le tle le tsohe, ke le apese ka mesifa le ho medisa nama ho lona, ho le apesa. Ntshwarele moo ke difuba, empa Morena o ntsa le taolong. E tswela pele re, le ho le apesa ka letlalo, le ho kenya moya ho lona, le tle le tsohe, mme le tla tseba hoba ke nna Jehova, ke nna Jehova. Yaba ke profeta ka moo ke laetsweng ka teng, ka re ke ntse ke profeta ha hlaha modumo, mme ka bona masapo a sisinyeha, mme masapo a atamelana, lesapo ho lesapo la lona. Ka re ke ntse ke tadimile ka bona ho hlaha mesifa ho ona, le yona nama ya mela, mme letlalo la kwaela hohle, ho mpa ho se moya ho nna. Yaba hore ho nna profetela moya, o profete mora motho, o re ho moya, Morena Jehova o re moya tswa moyeng e mene, o budulele ditopo tsena hore di boele di phele. Yaba ke profeta ka moo a ntaetseng ka teng, mme moya wa kena ho tsona, tsa phela, tsa ba tsa ema ka maoto, e le sera se seholo haholo. Morena a hlohonolofatse lentswe la hae. Ditaba tsena tseo re di balang mona,
re bala ditaba tsa Ezekiele, ditaba tse ngotsweng di ngollwa bana ba Israele hore ba tle ba be le tshepo ya hore na le Modimo o sa tla ba tlosa mona moo ba neng ba le hona teng, a ba etse ka ho loka, a ba matlafatse, a ba ntjhafatse, a ba nonopetse, a ba matlafatse, a ba thuse, a ba etse setjhabahadi le tshwelehadi sera, a ba etse le botho leo ho se mang kapa mang ya ka le sisinyang. Jwale motho enwa hore ya ba ha profeta hore masapo phelang, lesapo la ya lesapong la bolona, lesapo la lekisa lesapo la bolona ho fihlela le ba le kopana le lona. Kutlwisiso ya ka mohlomong le hao ke hore lesapo ha le ya moo lesapo le sa duleng hona teng. Ka mantswe a mang ha ya ba ntho e tshwakamaneng fela ho e hlokang moelelo, e le hore lesapo la hlooho le hata la kopana le lesapo la molala, lesapo la molala la kopana le lesapo la mokokotlo, la kopana le la lehetla, la kopana le la diqholo, la kopana le la dirope, la kopana le la mangwele, la kopana le la momo, la kopana le leoto. Sapo le leng le leng la ya hola ha bolona hwa momahana hape. Jwale e tswela pele re mesifa le yona ya ba teng, mesifa ya tshwara masapo ana hobane mesifa ke yona e tshwereng masapo, hore lesapo le dule lesapong le leng kapa a momahane a fihla tshwara ka mesifa, ha qetile a fihla a apesa ka nama. Morena Jesu lerato, Morena Jehova o matla ohle, o lokile o phahame ntate. Ke bala temana ya 11 hona moo kgaolong ya 37. Yaba o re ho nna mora motho, masapo ao ke ntlo yohle ya Israele. Bona ba re masapo a rona a omeletse, tshepo ya rona e timetse, re fedisitswe. Ha o le jwalo, o profete hore ho bona Morena Jehova o re bonang, ke se ke tla phetla mabitla a lona, ke le nyolle mabitleng a lona, lona setjhaba sa ka ke le busetse naheng ya Israele. Haleluya. Moo tshepo e leng siko, wa bona ha e bana le ntho e bohlokwa bophelong ke tshepo. Tshepo ha e le teng, motho o na le se mo pushang, se mo susumetsang hore a nne a ye pele ka bophelo ha tshepo e le teng. Tshepo ha e le teng e etsa hore motho a bone lesedi lefifing, a bone kganya qetellong ya thanele ha tshepo e le teng. Bana ba Israele na le Modimo hore ho bona ke batla ba be le tshepo, ke batla ba seke ba nyahama, le ha ba ka kopana le difefo tsa mofuta ofe kapa ofe, ba lahlehelwa ke dintho tsohle tse ba nang le tsona, fela ba be le tshepo hore ya re tshepisitseng wa tshepahala. Ke ka hoo bukeng ya Jeremia kgaolo ya 29 temana 11 ya reng, hobane nna ke na le mehopolo e ntse ke hopotse bakeng sa lona, mehopolo e metle e senya bobe, ho lefa qetello e molemo le se ka le tshepisang. Jwale le Modimo hore ho batho bana se ke be la nyahamang, ka ba ka hopola Morena Jesu a reng le tla ba le matshwenyeho a mangata lefatsheng, empa le beta dipelo hobane ke hlotse lefatshe. Lefatshe re le hloletswe bana ba Modimo. Ntate Jesu o re etseditse mohlolo, o re etseditse tlholo eo re tsamayang ho yona. Ke ka hoo lentswe la hae le reng le fetisa bahlodi.
Jwale batho bana ba fuwa tshepo mona hore le ha e le mona le sehabo lona habo lona le sa tla kgutlela naheng ya bo lona. Ba bangata ba dumela ba kgathallwa ke pere hore Morena Jesu o ntsa tla. Ba kgathallwa ke pere hore ho na le motse o lokiseditsweng. Ba kgathallwa ke pere hore mme Modimo o re jwalo ka ha ke se ke a etsa mahodimo a matjha lefatshe le letjha, hela ke nna ya le jereng. Bukeng ya Isaiah o re ho Isaiah, ke nna ya le pepang, ke sa tla le pepa ho isa botsofading bo bosweu. Ke lakatsa hore nke ke e bale ka pele Isaiah kgaolo ke ya 46. Kgaolo ke ya 46, temana ke ya bone yona e re, e sa le nna enwa ho isa boqhekung ba lona, mme ke tla nne ke le pepe ho isa botsofading bo bosweu. Ke entse jwalo mme ke sa tla le pepa, ke le tiise, ke le boloke. Ke ntate Modimo a bua ditaba tsena. Enwa ya buang le Esekiele mane, moo Esekiele a boneng masapo a masweu, moo ho seng ho sena tshepo. Masapo ana bosweu ba ona bo ne bo bontsha hore there's no hope. Ha ho sana tshepo ya bophelo ka hare ho ona. A le masweu a omeletse, eka a utluwe ke dipula, ho sa bonahale ka bophelo bo ka ba teng ho ona. Hoo ho seng letho le ka etswang ka ona. Empa bona boemo bono, hopeless case, bo senang tshepo, ke moo Modimo wa rona o itlotlisang hona teng. Ke moo ntate Modimo a ileng a kena hona teng, a itlotlisa hona teng, hore ho tle ho tsejwe hore Modimo o teng Israeleng. Modimo o etsang tse sa bonweng ka tse bonwang ka tse sa bonweng. Modimo o fetolang, o hlahisang tsela lehwata teng. Modimo o hlahisang metsi naheng e tshehla, o hlahisang bophelo moo bophelo bo sa bonahaleng. Modimo o fanang ka bakeng sa bophelo moo jwale le tsona di sa bonahaleng hona teng. Empa Modimo o re le ka mpapisa le manna. Tshepo ya hore Morena Jesu wa tla e ntse e qepha ka hanyane ka hanyane. Basomi ba ntse ba pheta nthwena. O kae eo le ntse le re wa tla? Ha e sa le ntse o thwe wa tla selemo se itseng, ho no thwe Morena Jesu wa tla, ya ba ha tle. Tseba hore pholose ke ona Modimo wa rona. Mme nakong eo ha a etla Morena Jesu, taba ena e boetse ke tshepiso hape ya hore enwa ya tsositseng masapo, ya kopantseng masapo, ka letsatsi le leng Bebele e re trumpeta e tla lla, mme mohlaellang bafu ba tla tsoha, ba se ke ba boela ba bola. Mme mohlaella e llang trumpeta o tla laela hape jwalo ka ha ile a bontsha mona ho Ezekiele mona. O tla laela hore lesapo lesapong la bolona, mosifa
ha o tshware masapo ao, dinama ha di tshware di kwahele masapo ao, jwale di apeswe mmele o sa boleng, di nyolohe ka kganya lehodimo. Ao, re a o boka, re a o rorisa morena wa rona, re a o rata ntate. Ebe re ka ya kae ka tloha ho Modimo o tshwanang le wena tjena? Ka letsatsi le leng o ile a ka botsa Petrose hore hela banna, le lona le batla ho ikela na? Wa botsa barutuwa ho bona, le lona le batla ho ikela? E le bana ba bangata ba ne ba furalla morena Jesu. Yaba Petrose o araba a tletse moya o hallang, a re morena, re ka tloha ho wena ra ya kae? Hobane ke wena ya nang le mantswe a bophelo. Mantswe a bophelo a teng ka mona bana ba Modimo, mantswe a bophelo a teng ka mona a phedisang, ao ka ona tshepo ya motho e ka bang teng. Mantswe a bophelo a teng ka mona a re rutang tshepo. Monna e mong hore o mpolelle ona hape mantswe a bophelo, nke ke bohe botle ba ona mantswe a bophelo. O re a tlisa kganya ho bohle, a tlisa tjheseho ho bohle. Mantswe a bophelo. Na masapo ao a ka tsoha na? Na masapo ao a ka tsoha na? Ha ke tsebe na bophelong ba hao o nyahamisitswe ke eng na? Ha ke tsebe na dintho tsa hao di tsamaya hantle ka tsela eo o neng o batla na? E ka ba ditjheleteng, e ka ba leetong la hao la borapedi, e ka ba lelapeng la hao, e ka ba pusong ya lelapa la hao, tsamaisong ya lona, bana dikolong, masimong, temong ya hao, mosebetsing moo o sebetsang hona teng, dintho di jwang? Ho na le a re tshepisang, ho na le a re tshepisang hore masapo a tla tsoha hape. Haeba o tsebile ho profetela masapo a omeletseng, le bophelong ba hao le kajeno ntse a bua hore bona ke na le wena o isa dipheletsong tsa lefatshe. Seo o lokelang ho se etsa ngwaneso ke hore tshwarisisa, tshwarella ho se ho kae, tshwarella ho se ho kae. Ho na le temana e nngwe e ke e ratang ka ho fetisisa, eo Dafita a reng Jehova o matla ohle. Jwale o re bosiu ho ka utlwahala dillo, empa hoseng e se le nyakallo. Weeping may last for a night, but joy comes in the morning. Hoseng ho a tla bana beso, hoseng ho a tla. Mme hoseng ho ke hoseng ho kekeng hwa hlola e ba bosiu le kgale. Hoseng hona ke ho naledi ya ho sasa e tlang ho tjhabela dipelong tsa rona. Hoseng hona ke ho morena Jesu e tla re ha tla ka moya wa lehodimo, e ba dintho tsohle ha di sa tla re se leballa, e ba dintho tsohle tseo re neng re fetohile disomo, tseo re neng re fetohile ditshehisa, mohlomong motseng moo phela ngwana teng o fetohile setshehisa ka lebaka la maemo a bophelo ao o losang a o isa Modimo le tlase. Diabolosi o raya ka hona, o tekga ka ona, o hlaha ka sena, o hlaha ka molekona, e seng o le mong empa ya kolokane. Empa morena Jesu o re masapo a ka tsoha. Ntho o lokelang ho etsa ke hore o arabele jwalo ka moprofeta hore morena Jehova ho tseba wena ntate.
boemo bona bo ke leng ho bona ho tseba wena. Nna ha ke utlwisise, ha ke tsebe letho hodima bona. Le haeba ke a tseba, ha ke tsebisise. Empa ya tsebang hosane sa kajeno ke wena Morena Jehova. Ntho o lokelang ho etsa ke hore wena o be le kgotso, kgutsa moyeng. Jwalo ka mosadi enwa eo a neng a fuwe ngwana ke moprofeta wa Modimo. Moprofeta a mmotse hore na o batlang, yaba o re ha ke na ngwana. Yaba wa mprofetela hore le tla ba le ngwana. Yaba mosadi wa Shuneme o ba le ngwana, ngwana ho thwe a kula. Ha a sa le moholo ba le masimong. Ya mosadi o qhaneha pere esele ya hae ka morao ga mo ise hae, a tla kubeletsa, a tla ho mohlanka wa Modimo, a sa tla le tseleng. Hwa thwe a mo botse hore na ho etsahala jwang. Ba mo botse hore na ho etsahala jwang. Mosadi a re it is well, a re ke kgotso, a re ke kgotso, ke kgotso le moyeng. Feela a siile ngwana, bophelo bo le siko. Ke a o tiisitsa le wena kajeno lena, moratuwa, Morena Jesu wa tshepahala. Haeba o re pepile re le masea, o re ntsa re pepile le kajeno le, o re pepile re ne re sa tsebe letho, o re loile ka botshabeho dipopelong tsa bomma rona, re le dithokolana fela. O lokelwa ke kganya. Ke o laeletsa ho yena ntate, ke o laeletsa ho yena mme, ke o laeletsa ho yena motjha. Inkela Morena Jesu kajeno lena, hobane tsohle di tla fela empa yena o tla sala le teng. Ke kopa ke etse thapelo. Ntate Modimo, re a leboha. Modimo o matla ohle, Modimo o laelang fela ntho di etsahale, Modimo o laelang le boemo bo senang tshepo hore tshepo e be teng. Mora hao ke enwa, moradi hao ke enwa, maemo a hae a mpefetse. E mong ebile o hopola ho nka ropo a iphanyehe, e mong o hopola ho nka ntho e ka qetang bophelo ba hae. O buile le yena kajeno ntate hore tshepo e sale teng. Wena ya ka profetang, a profetela masapo a omeletseng, a mang a bile a lahlehetse hole le a bona, ebe wa kopanya, o kopanya ka mesifa, o kopanya ka dinama, o bo tlise le moya wa hao o halallang hore o kene ka hare. Ke kopa o etse ntate ka ngwana wa hao ya mametseng taba tsena hona jwale, ya buile ditaba tsena hona tjena, mo etsetse ka ho loka ntate, e tlo tlisa. Mo fe tshepo ya Jesu a tlang haufinyane. Tsohle ke di beha ho wena ntate, ke a rapela, ke tlo tlise moya wa nnete, susumetsa ntate, seba ka bonolo, tolo ka ditaba tsa hao dipelong tsa rona, tolo ka le kopo ena thapelo ntate, e le hore e tle utlwahale. Re a boka, re a leboha, lebitso la Morena Jesu, amen. Babui ba ratehang, re le buile, ntate Jesu a le etse hantle. Sherang kanale ena ya Sesotho Sermons and Programs le baratuwa ba lona. E rateng, ba bontsheng yona, ba e rate. Ho tseba mang haeba ntate Modimo ka molaetsa wa kajeno a ka ba pholositse moratuwa wa hao na.
Jesu a letse hantle. Ke lakatsa ho le po ohle wa Sesotho Sermons and Programs, Mme Mamojela Selebalo, Ntate Thapelo Letete, e ka le wena Ntate Seiso ha Mokuditi, morena a letse hantle bahlanka ba morena. Ha re ntse re tswela pele ho hasa molaetsa ona ho fihlela Kreste a ba kgutla. Ke a leboha. Se le nna wa ka mehla, Moribele Thapa ya reng kgotso ha e ate, morena Jesu a be a fihle.